Vasali! Mani sauc Rinalds Razgans, asvaicos Tricona vodaskolā 6. klasī. I zinit, man nesen gadājās nūzavert nu gultas. Bet, kad es pazacieļu, es atcerējos vienu atgadījumu, kuru man pastoistīja mama. Tas bija ļoti sen. Man bija tikai 4 mēneši. Mama nulīk mani uz gultas pie pašas sīnas, a poša uz dažām sekundēm aizkrīt uz virtuvi pēc putras pudelētis. Bet, kad jai atgoja atpakaļ, jai īraudzēja, ka maņā nikur nav. Ni uzgultas, ni pīgultas, a galvenīs, ni kēdes skaņas. Sazabeida mama, domā, kur palika, pazuda bez spādom. I timā momentā jai izašoga nereāla doma. A maš valns mūzaga, tie pasakā. Mama porbaļa jau soc histeriski smītīs. I timā momentā īrauga, ka por gultas molu dečs sakustīs. Mama paceļ tū deča molu, a tī es guļu i ar gulaciņu situ pa tū deču. Tāpat par navolu breidiņu es tic pats sam gultas, i varbūt pazvēltais stipri izvrēnots, dēļ to i naraudoju. A par valnu runājot, nīs mani kaut kur zaktu i nastu. Jau visi zina, ka valns beidz tā strejudītu. Zinat kaidu? Labi. Valns beidz tās suņa zūbu, zirga koju i mazo bārņa satvēriņā. Jo, kai izakars valnam rogūs, tai vairs napalaids. A tagad gribētos jūsam pastāstīt pasaku, kur vien zemnīgs pašu valnu nūmoņāja. Vecajos laikos, tāpat mūsu zemē, bija viens azars. I to azara goja garš ceļš. I pie poša ceļa stāvēja liels akmens. Vienu reizi pa itū ceļu goja viens zemnīgs. I cīši pīkus domāja, labi bītu pasēdēt uz ito akmeņā. Nu, dokot pie pošā akmeņa i sēt uz jo. Sēt zemnīgs i domāja. Timā pat laikā nu azara dziļumā izlēja valns ar rogiem i lielu asti i viss slapnis. Bet zemnīgs sēt i nimos nazabēst. Dait valns klot zemnīkam i sots runāt. Tu, zemnīgs, aizņēmi munu tronu i bez visaitis ziņas? Zemnīgs atbild valnam. Ak, tu gribi, lai es tevi smirtīs satrētu? Es tīvļai to varu padarāt. Valns aizadūmai i atkal sots runāt. Kā es tev, zemnīgi, nu i tā bijis labums? A zemnīgs atkal atbild. Labums teic, ka tu nevari mierīgi dzēvot. Es tevi neiztiku pa priekšu, a gribēju atsapūst. Tā es stoļi goju, gribēju nu sabra naudas aizaņemt, tak neatradu jo sātā. Iejimu atpakaļ, pa ceļam cīši pīkus, gribēju atsapūst. A tu vēl mani tracinoji, ka es aizņemu tavu tronu i bez visaitis ziņas. Es tev ni par ko napīdūšu, tim leņ satraišu smiltīs. Sazabeida valns, soca prasāt pīdūtjam i tū raizi. I pazarēna īdūtjam parodā naudas, bet pascēja. Rudinī, kaut nu kūkim lapis bies, kab tu man i tū naudu atnestu, uz itos pat vītas. Labi, pazarēna zemnīgs, i saņems no valna naudu, nogoja iz sātu. Goja laiks, jau rudiņš, a zemnīgs par parodiem nīcīk nadūmoju. Valns vien gaida. Jau zīmā. Zemnīgs
padomāju sabraukot pie sābra cīmā. Vienu reizi jis sazalasi braukt. Aizjūģa kamano zirgu I brauc pa to azara ladu. Brauc zemnīgs I verās iz to pusi, kur stotis valna trons. Izīt valsts pretīm I soka jam. Jau laiks pagoja, a tu vēl vecu parodu nesamoksoji. Zemnīgs, īdams pa to azara ladu, roda zem valnamu skūku. Vēl koki nabira, gaidī. To kapliek azaram aug eglis I prīdis, kuras nikad nebiest. Taimans vēl tagad gaida zemnīka porodu. A ko es sacātu? Katram sava galva, katram savs padoms. Liels paldies par uzmanību, āsīšu valnu aiz astis paraustēšu.